manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Aram nindo tabi bagad yun hiling na sibot na naman kita ngunyan ang gobyerno hiling subareta ni Jen alas 9 inubaw daan ni Senadora Grace Poe so pahayag kan sekretaryo kan transportasyon si Vince Dizon tama ba na kaipuhan na ang mandatory drug testing sa gabos na driver nin pampublikong vehikulos every kumperang bulan yata June ade. Eto na naman tayo on a reactionary mode. Ano June? Na pagdaining nangyayaring extremes day man kita maisip nin reactionary measures which kung pag-isipon ining mga aksidente baga sa tinampo, road rage, ining pagsiguro na ang mga nagmamaneho nin gabos na klaseng behikulo, private man o public, it all boils down baga tabi June sa big letter D. It all boils down sa disiplina. Bako, Sir, Reg, good morning po. Sabi, opo. Pio, ako. Opo. Itong nailing ko man ito sa Banggi, Yeah. sa YouTube. Sa Yeah. YouTube ko pigiling. Opo. Itong drug test baga, inali na yan ni Tito Soto, Oho. Ranginot. Kasi nga sa sarong taon na gabos na sa LTO baga, ay pag nag-renew ka kan license mo, saro yan sa mga requirements. Okay. Ma-drug test ka and everything. So ano kayo to? So rason ko nata nag-drug test ka para mailing kung adik ka o bako sa pagi kang pag-ihi. Ngunyan, so sad to say, sa findings man ni Tito Soto, sa sarong taon, dahil lang nanadakop na adik. So, here comes na naman nahiling ko si Vince na Secretary Dizon. Gusto niya na naman ibalik ito para yumaman na naman sa mga sa mga malahag drugs. Nakulong ba kayo itong mga kabuti dyan sa Albay? Drug dyan sa may pigul. testing. Oo, nakulong dyan kayo ito. Kung yan baga, nagkawara na. Opo. Kasi dahil naman nga ni pig-require kang tainali na ito. Oho. Ngunyan, uni na naman kita, malag na naman kita ki-drug testing, another dagok na naman sa tuya na sa mga marinyo. May bayad, wala, mag-libre yan, may bayad yan nalingaw ko lang kung pero sa pigbayadan takaan ka ito. Ngunyan, ibabalik niya, ano purpose? Para na naman makadakop kita ki addict na driver. Di man sitang nadakop ka ito? How much more ngunyan? Bako, air lang ako kang ano ko ta. Bako, di man ako pabordo man sa mga pigiribo kaining mga driver na nag-drug sinda pa nagamaniya sinda. Oho. Kaya lang, so talagang kung malag ka drug test ka bago ka ma-renew ka license, di man na si sir. Ang pagtubod ko mabayad ka, kita ng mga bago adik, nagbabayad. So mga adik, nagbabayad temporary ka lang, di man sinda na didetect na may sinda sa paagi kang ihi. Kaya, sa ibang paagi gayon, pwede, pero mahalo na. Di nakakayanan ni Juan de la Cruz ito. Na ma-renew ka sana. So, hair follicle baga? Mahal ang pagano kayo ito. Matagal ito. Mahalit ito talaga, ma-positive kapag maski anong droga piginom mo, nakiiiling duman. Igwa kung kaya na, nag-take lang siya antibiotic, na trace duman. Yun. Kaya, pero mahal ito piyo. Kung ipasa ninda ito sa to, kung sa indang kasto, okay lang. Siguro, di man nag-isip lang kiarugan,
para maibalik itong mga drug centers na ito. Nawayam talaga ako, Pio. Okay, sige. Sige, salamat. Salamat po. Sabi ko na nga ni Baga, maybe it all boils down sa satuyang individual na kunya na mindset, disiplina. Bako, John, driver ka na, tatama, madroga ka. O so, permi na sa nang ipipataw niya to sa gobyerno ang mga bagay-bagay na dahil naman ko ta na nga ni baga pinagtatawan ng atensyon kan gobyerno ta gulpi pa ang mga mas dakula na bagay na dapat na intindihon na samantalang pwede man kunta na dahil na magpara-mandatory drug testing kung kita individualmente and as a community igwa nin extreme na disiplina as in so talagang pag-bow down sa spirit and mandato and will of the law. Ano ining spirit and mandato and will of the law? Pag ika-driver, lalo na kan pampublikong behikulo, you should never take drugs. Ano tabi? Now, ining mga aksidente baga, itong ito duma sa SCTEX baga June inda ko sa nagarin nagsayo maka itong magpa-drug test yung driver kang nangaranan ito Solid North tama hindi marano ito ba gulpi so inarado man duman na behikulo may nagkagaradan ini naman nasusakon yan so sa NAIA Terminal 3 may nahapot kitang mga may pagkaaram sa ining so pag-analisar baga kan paghiro-hiro ning sarong driver igwa mga mekaniko may kahurong kita kasubago mekaniko buda ining sumay pagkaaram sa ining science of driving ito nga Pio driver error it's not mechanical error driver error day taman maakusaran itong nagda-drive ning nakadroga ito or what itong sa NAIA tabi so my point here is that with or without drug testing, kung nigo kita ning deep sense of discipline pareho sa Japan, dai ka kunya ning droga, dai ka hit, dai ka yup, dai ka dilot ning droga. Bako, dahil nga natabi reaksyon na naman sana sa gobyerno pagkatapos uyang pabagaso mga roadworthiness, hilingon mo. Okay na mga roadworthiness, kaya naganggalas ba kita yun, nuarin sa nakita nakakahiling nin Bareta na mismong sumangat ahensya si gobyerno, PIDEA, LTFRB, LTO, nagpapasiring dyan sa mga terminal ning bus. Nuarin ta sa na yan nahihiling tabi na grabe ang sa indang kampanya, grabe ang sa indang paghiro, yaon sinda sa field, anong mga instances na yan tabi. Pero igwa man yung nagkakaperang beses gawin. Pero mostly, anong mga instances iyan? Holy Week. Baka John, New Year, Christmas, and ining defunturom. Ara mo ang defunturom. So kung yan, pestakan mga gadan buda kalagis. Siribot-sibot yan, biyong may video, biyong may kasabay na battalion of vloggers, media practitioners, mismong sa sekretaryo mapasiring sa PITEX, sa terminal sa Cubao, nagpupukpukan mga goma, gabos. Minadyaran iyan because ang volume kang pasahero dakol. Pero ano ang halaga ning sarong pasahero diyon kung peak season o bako? Pareho ba yun ang halaga kaan bako? Peak season o bako kan peak season na pagbibiyahe, the life of a person is equally important kung peak season o bako ang pagbiyahe. Pero natayan ta, biusan nang kurunyan dyan pag peak season, minahirigpit bako. Ay, naku tabi. O sige, sandali muna at may tawag tayo, dali muna. La bomba que va a estallar no tiene pegas porque es genial así.
Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano. O yung tabo, may kinahurog lang kitang importante pa na mga dapat na maasikaso. Yung magatabi yun hiling minairan inspection yung todo-todo pag uyan na kuan, pag peak season. Question is the life of a passenger, diit man o bakong kaimportante, kung oras, kaimportante kung sinda mabiyahe bakong peak season, natatapag peak season sana, gulpian pag-effort niya to. Inspection kan guma, brake system, ilaw, gabos. Pati mga drivers, conductors, pigya ko kunyan ang physical stature bago magbiyahe. Pero pag araw na kayo ng mga normal na, wala na. Siguro we will appreciate it much kung anytime talaga daguso diyan sa terminal. Yung mga taga LTFRB, pupukpukon ng mga guma, hilingon ang roadworthiness kan auto kusa ng pag-peak season, because the life of a passenger, whether he is traveling on a peak season or non-peak season, is of equal importance. Sabi, may na-araksyon sana pag-araw na naman kayo na may sunod-sunod ng aksidente. May remalaso. Mario Joseph naman Ege, tingog kan ba na po ini? May mga report pa kita dyan sa luwas. Si kumpadre ng Alarmario, nasa linya. DZGB On the Spot Report. Kumpadre Al, thanks for waiting, Tabi. What's happening na? Good morning. Good morning. Talagang diretso na ang pagrehabilitar kan Aleco. Tangani na ma-improve lamang ang serbisyo dahil sa tabang kan gobyerno nasyonal. Siring kan inot ng sinabi ni Congressman Attorney Jill Bualon, siring man Executive Director Attorney Mayor Pido Garbin Jr. May initial ng budget na pigalukaran gobyerno nasyonal na pig-download digdi sa lokal o sa Aleco. Malangon niya na pagkagatabi Pio, susong sa latest na informasyon, magkakaigwanan in turnover formally kan budget para sa Ligaw 20 MVA substation, dangan 20 MVA substation man kan dyan sa Kulyat kan Daraga. So yan sa latest na informasyon sa tuyang yan. Ali sa Bicol kon sa hindi gibuhon ang turnover kan budget dyan mismo sa Aleco ngonya na pagkaaga. Parte na tabi ini padikan sinasabi kina Congressman Bualon asin Mayor Garbin na talagang plano lalo naman ni Congressman Saldico ang enterong mga munisipyo o syudad digdi yung pangarap na magkaigwanin sa diring substation. Napit na panahon tangani dahil na kita magpara problema sa ragawanin power supply. Siringon niya na madali na eleksyon talagang saroyan sa pig bitaran ko tana kundi dahil nga dahil pa man totally na rehabilitar ko at least kunyan sa siring na informasyon na Bading Pio manifestasyon na talagang desidido na ang gobyerno nasyonal sa paagiman ka na Bicol Party List 131 na matabangan na kumalangon niya na pagkaaga iyon ang turnover kan budget para sa 20 MVA substation sa Ligaw asin dyan sa Kulyat kan Daraga Albay. Sige ta dadayal ko kunya ni number ni Alcalde Attorney Pido Garbin Junior, masabutan ta kung ini man agad so ining pirang milyones iyan ito turnover mo niyang tabi kumpadre baka lamang ma-accommodate pa kita kung bako pang
busy dyan sa okasyones. Oh. Opo, tabi Oho, pati. Kasi sige. ngunyan, kalawag pa lang ka informasyon sa Iyo. kuya Oho. na ngunyan na aga Sige. daw i-turn over sa budget dyan Oho. mismo sa main office kan Aleco. Oh, sige, tabi kumpadre Ngal, tama sa linya. Kaya initial na informasyon, naninigay sa lawas, Alar Mario. Thank you. Thank you so much kumpadre Ngal sa report tali dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Makisuyo kita pakiulayan tabanungod sa impormasyon na naipinagluwas ni kumpadre Ngal Armario kay Attorney Mayor Pido Garbin Jr. and at the same time second nominee kan ako Bicol Executive Director kan AKB. Mayor Pido, Attorney, good morning. Good morning, Pio, and good morning sa gabos na nag-atabay kang PPN DCGB. Opo, napaapod ako may pig-report pa lang si kumpadre Ngal. Sabi may turnover ng parang kapirang milyon para sa substations na naman kan Aleco. Kung tama po ka mo, yan pamamayuhan kang General Manager kang Aleco, si Engineer Buxit, and then syempre, so nag-initiate kang pondo si Congressman Saldico, so dating chairman kang Committee on Appropriation. Manunutaran sa tabi, Pio, na pang nakaaging taon, 2024 General Appropriation Act, talagang pinag-initiate na kang ako Bicol Party List na mailaag sa pondo ang portion kang rehabilitation fund kang Aleco. And that's why we have an ongoing project itong pinag-aapod na pag-installar kang duwang substation sa Ligao asin sa Kuliat Daraga asin na kung nakaaging duman sa Bicol, pinag-aapod Bicol, duman sa may party kan Santo Domingo, yaon man itong pag-inaugurate kay itong substation duman na maserbi sa munisipyo kan Santo Domingo asin sa iba pang mga barangay asin isla kang Bakakay. And this time, padagos ang rehabilitation kang Aleco and syempre it needed the necessary fund and iyan na po siguro ang pinag-inguha kang ako Bicol Party List sa pamamayo ni Congressman Saldico na ngunyan presente siguro yaon sa manehamento kang Aleco tanganing yaon magkaigwa ki kumbaga date na seremonya patungkol dyan tabi Pio. Opo, parte ini kaso ipinag download tabi from the national government na 20M. Tama po Pio. And yan one of the component kang rehabilitation kang Aleco. Yes. Para sa substation digdi sa Daraga and anong lugar po tabi Mayor? Daraga, ongoing ang Daraga and then duman sa Ligao. Iyon, opo. Napapod ako nagtatabang kami na maging transparent ining marhay sa publiko. Maaraman kan publiko tabi Mayor Pido po naarog ka na sistema and ma-upliftan na igwa na talaga ni nangyayaring rehabilitasyon tabi. Well, tama ka po Pio, in line with our program na kung saan padagos tam pinagbubusulan sa tuyang probinsya, especially the city of Legazpi as the center of commerce and business. And at the same time, makulang sentro kang pagninegosyo yaon man so seat of regional site or the regional offices. And para sa ko bilang alkalde kan sa tuyang syudad, we cannot entice more businesses and big investors to come kung data mapakarahay ang duwang public utilities na nakakaapekta sa oral daw tang pagkabuhay, ang Aleco as in ang LCWD. And kami sa ako Bicol Party List nag-inisyar ki pondo tanganing matawan ki rehabilitasyon ining duwang public utilities na ini. In furtherance of our promotion, lalong-lalo na iyan na pinagpopromote ang 40 hektarya tabi Pio na nabakanting ereperto, nakatiwang-wangon yan. But slowly the process is being undertaken, unsolicited proposal sa mga manlalain, darakulang developer from Ego World, SM, Ayala, Robinsons or the Gokongway family, tanganing mapakinabangan niya ng 40 hektarya. And in anticipation also, Pio, of the biggest housing program dyan sa Taisan,
the 4PH program, the Pambansang Pabahay para sa mga Filipino, na kung sa Laugan, 30 hektarya na propriedad, dyan mabutwa ang 15,000 na unit housing project para sa mga Ligaspenyo and sa mga nagtatrabaho digdi sa Legazpi. So, we need to have a reliable supply of power and at the same time, tubig man tabi, Pio. Opo, opo. So that's good enough. I-lay na yung foundations kan mga basic services na iyan, and here comes now the infrastructure and the investments. Well, tama po, Pio. Because, as you know, when you talk about investments and businesses, the backbone of it is really power and these public utilities that I have mentioned. Kung wala yan, Pio, dahil may malawag sa Satuya, digdi, sa Satuyang syudad. Opo. By the way, kindly walk us through, ano nangyayari pag nag-turn over ng araw ka ng milyones na kantidad? Papel ba yan? O cheque? O susako mismo ng kwarta? Titaon yan. Ayaw man, Pio. It's a para seremonya lang, Pio, just to, show to the office and to the public that public funds will be appropriated Yes. for that public purpose that will benefit, that will create public good, Pio. So, it's a form of transparency, tabi, Pio. Yes, opo. So, transparency lang para sa satuyang mga kababayan. Opo. Maabot pa lang so parokya ni Pio, parokya ni Edgar ba yun? Digdi sa Mayo Setayat. Dari dyan sa Sawangan. Tama ka, Pio. Mayo 7, our grand rally. Ako Bicol Party List, and of course, para man kay Mayor Hisham Ismail, and kadagdagan kan sa tuyang kaugmahan dyan, ang pagpartisipar kan sa tuyang amigo si Chito, as in sa tuya man na pinag-iidolo ka mga kabataan mo niyan, si Dionela, on May 7 at 6 p.m. dyan sa Sawangan Park. Free for everyone. Okay. Watch out for parokya ni Pio, ay parokya ni Edgar. Alam niya. As in, Dionela, tabi, dyan sa Libre. Sawangan Park. Tabi. Libre. Number 131, ako Bicol, tabi. Salamat, Pio. 131 sa balota. Ako Bicol Party List. Saro, sana. Thank you so much, Mayor Attorney Pedro Garbin Jr. and Executive Director po, Second Dominican ako Bicol. Manungod dyan sa ipinag-report ng Nipading Alpig. Apudang ko siya, sabi ta na nga, baga yun, in the spirit of transparency, pigtatabangan tan gobyerno na uyan na, nagasukwarta yaon na, naghiro na, itinaon na sa Aleco. Then, susubaybayan tan naman yan, so mga projects na pinag-implementar na kaan, at least, easy na po kan publiko. Oras, Pilipinas, alas 9:35. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey B. Dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mga kadistrito, sa tuya pong iboto. For board member, Manny Ribaya. Manny Ribaya, number 8 sa balota. Tandaan, numero 8, Manny Ribaya. Iboto for board member. Board member na tunay,
Asahan, numero 8 sa balota. By Manny Ribaya, let's go! Manny Ribaya, number 8 sa balota, iboto for board member. Let's go! Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at daw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw. Para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Nong speed shop, siguradong panalo ka dito. Nong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skinless at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Bay, lingaw ako. Ano da nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo pay, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo. Naitinao, ika talaga kong Jill Bongalon. Asa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. DZGB Flash Report! May nasusulo na gasolinahan. Jesus Mario, pero nasa linya sa tuyang Sigang kuha Oh. putok. Engineer Dante, maray na aga tabi. Sa impang location mo? Good morning, Pio. Ano yung tabi ako sa salugan sa Provincial Engineer's Office. Unyan, una ako sa tupkan na kuhan sa roof deck na opisina. Oho. Una hiling tadig din nasusulo ining so ko yung baga Phoenix gas station dig din agad sa kanto kan na Bypass road. Ay, Oo. how sure are you na yung Phoenix gas station yan? Phoenix, so sa kanto ng gad. Ayun. Oo. May nasabi ka, may nagpuputok na dyan? Nagsasabog na? Oh, may nagdisabog. Data maram kung ano ini eh. Jesus. Oh, may nag-aarabot na ngon yung pasire ni Pio. Siguro sa log day pa yung mga 5 minutes yun eh. Oho. Oo, na may nag-aarabot pa sana sa mga bombero. Ay, Jesus. Kumusta na ang magnitude kang kalayo tabi kung nahiling mo dyan? Grad ako, medyo nagdadakula ng ko yan eh. Oh. Nagdadakula na ko, bata may mga nakapark digding mga sasakyan. Oho. Grabe na ang aso. Grabe na ang kalayo. So, putok tabi. Sunod-sunod agad lang din ng putok na dyan pagsabog? Oo, magsugon. Siguro sa mga kuha nito, mga LPG tanks. Uy, bata, gasolinahan yan ha, yung Phoenix mismo. Iyo po. Bago pa lang yun eh. Bago pa lang. Ining kantong-kantong yan sa bypass road ha? Sa Sa kataid bagakan ko yan. Kaya ning sarong convenience store digdi. Oho.
So pigpapara plus pigpapara pahiling sa kuyan So pamusong sa Facebook. Oo, so pamusong 7-Eleven kataning Yan, kang gasolinahan. 7-Eleven kataid mismo, Pio, tabi. Ay sus nako, gasolinahan pati iyan. Gasolinahan, Ay nako, sige tabi engineer, salamat din maray. Ingat ka mo diyan. Okay, tabi, Pio. Sige mga tugang, si Provincial Engineer Dante Baclaw nagpaabot ka na flash report situation there. May nasusulo po na gasolinahan as per information Engineer Dante Baclaw. Kataning mismo yan kan sa indama na opisina compound kang Provincial Engineering Office sa Lugan, Kamaligalbay. May nagasarabog na daatabi, makukusog na pagsabog. And sabi ni Engineer Baclaw, yung Phoenix Gas Station. Kataning kaya na 7-Eleven man na convenience store, yung pamoso baga, dyan sa kantong iyan, palaog duman sa may bypass road kan Kamaligya. TV Flash Report! Sa mga follow-up, si Chief Jimmy, compadre, what's happening na? Yes, salamat tabi pare. Natatanaw ko lang dahil ako nakakapenetrate directive pa parani ang mga behikulo. Nasa kay problema. Wala pa ako na ilang bigling pulis sa mga oras na naging Bureau of Fire Protection. And di paingat sa mga tao, mga behikulo dahil man ibang agihan baga, bypass and then sa sentro Kamalig. Yan may nagpadadaho na pupurutok ligde. And dalawang klase ang nagrarabaraba digdi pa grabe ang traffic digdi. Kaya nagtitipinan kita makarane. Grabe ang traffic. Anahiling ko pa may autong nasusulo sa kanto plus gasolinahan. Naku, so bako ko na sa mga oras na madalita. Mababa ko digdi sa sakuyang dahil kaya kita pwede naman itabaka sumabog na. Iyo matindi. So compadre Jimmy, mantang nagdidiskarte ka dyan, i-describe tag mo na primero, i-confirm maron ta na it's positive yung kanyan, yung Phoenix Gas Station, and may nahiling ka na dyan na kuan na nasusulo na behikulo tabi. Apera ka itong sa Phoenix Gasoline Station tabi, compadre Jimmy. Hindi pa kanto. Anyway, nahiling ko na sa Bureau of Fire Protection. Madali, tamalakaw na lang ako. Sige. Para nagigit. Tapos mapitsog, mabigyo kita. Madali lang. Tapos nagtuturo tagiti. Hindi sa mga oras na nagkataon, halik ito sa sentro na kamaligpoli kita and sa ngunyan, yun yan, naabutan nga to. Magkusugo ng bugawakan kalayo. Kataning manangga din kan kudal, kan Provincial Engineers Office sa mga oras na tama. Mapicture ako yun, matin ako tabi, sige. Kana mga litrato. Okay na. Baka diretso na yung ma-resolveran dahil lang tayo na dibiso. Mga membros ka na Bureau of Fire Protection sa pamamayo ni Fire Inspector Wari Nasotea. Rimati so gas tank so mga Dr. na ini. Paano daw ini? Ano doon? Sige. Kapag-agi ko pa sa nakasubago, dahil ini pang problema. Takong nagagarosolina and yung nasa kanto lang gad sa may kudal, may kutsi na iyo ang pinagsisibo sa mga oras na ini kan mga membros kan Bureau of Fire Protection. Kompos na ini pa kinao na talaga kalayo. Di niya ito masabutan, tadukot digdi sa kudal, baka bumilang ka ini. Tapos, napiktaran sa gasolina, nasulo-so nagkapira ng porsyon. Nasulo sa gasolina, tapos ko Dua nagrarabaraba digdi sa gasolinan. So gasolinan wala na kikalayo, nag-aso-aso na sana. And ining Gariban yung sisibo sa ngunyan kan mga membros kan Bureau of Fire Protection tabi pare. Okay. Marani kita, baka matawang kita ng pagkakataon na marani kita. Pero ma-forward mo na ito kan sige, compadre. Wala talaga, puro ang mga behikulo, yung mga nakantabay sa tuya, dahil muna ni nagkakagi na behikulo sa mga oras na ini. Dahil pupunta kita din kita. Aram yung kita. No problem sir, no problem sir. Aram ko man sir, aram ko man na kuhan ko sir. Okay, no problem sir. Okay. So, yan. Pinagpugulan kita na. Romani, dahil pwedeng maglaog muna sa mga vehikulong pasiring sa bypass, pasiring sa 3rd District, and the same time pasiring din sa Legazpi. Gabos sarado mo yan. Siguro advisory na lang sa mga nagidali
gumamit na kan tinampo dyan sa may Tagaytay area. Oh, di Southern part ka na Ligaspi. Oh, di sa mga oras na ni Compadre Jimmy, as per ika mismo nakahiling yung gasolinahan nasulo ano? Tapos igong nasulong van tumpos na. May iba na hiling kita digdi. Kaya man kita nakaka-investigat tapos kukunin kita na makapag-penetrate digdi. Sa arang kadata sabi, may iba ka may sumabog gaya dyan sa lugar, madamay kita. So, yun na nga, medyo nakipagkuhan kita na aram tama lang sa tuyang trabaho. Sandali, ma-forward ako dyan sa sige. Mantang nag-forward ka, Compadre Jimmy, i-advise na sana na total close ang traffic dyan, haling Kamalig, 3rd District na maagi dyan sa may salugan sa Kantukan Bypass Road, maging pasiring man sa Kamalig, sarado man tabi ang traffic dyan, dahil mo na magagi mantang pinaghihingo akan mga firefighters na ma-fire out na yan, nakasulo na nangyayari dyan sa gasolinahan mismo, Phoenix Gas Station, kantong-kanto kan palaog sa Bypass Road, Compadre Jimmy. Yun. So, sige pa daw, nagday napupundo ang kalayo kaning auto. Itong may tigasabi nga, Compadre, nagpurutok, baka mga LPG tanks ito? Dahil ko sabot na pag-agi ko sa bago, bata dahil ko gadara sa radyo ko, nada nang may nag-sarabog. Bigay ito sa kwan sa gasolinahan siguro. Yun. Nga, kumusta ang status kan gasolinahan? So, edificio na sulo, so mga gas pump na sulo? So, nagkaduwa ining hampangan pa de. So, saro lang na naka-front di sa highway. Yan, nag-send na ko pa de, nag-send na ko. Iyo. Mahiling na yan sa mga tagantabay dyan sa ere. Sige, nakuan mo na tabi, Jerome, yung video, yan grabe. Yung Phoenix Gas Station mananggad. Nasusulong van, pero yung kantong-kanto, Compadre, dito masabutan kung nangyari ka ining van na ini. So, kung masabutan kung buminangga ini o ano nangyari ka ni, dahil kaya pa kita pagtutugutan na mag-rane, makarani ko at duman sa Bureau of Fire Protection, nag-re-rescutar ko sa tabaka, kaladya doon kita digdig. Tawara talaga. Sige. Pero ang pandigdi, ang lugar, dahil talaga ni nag-aaging bihikulo sa mga oras na ni. So ngunyan, mga nakantabay dyan, iyo yan ang rason, may nangyayari pong kasulo digdi sa intersection going sa Bypass Road and so Phoenix sa gas station. Iyo ang nasusulo sa mga oras na ni plakarong bihikulo tabi pa rin. Sige, ingat Compadre Jimmy ha, tama kuwang kita dyan kung anong nangyari, kung nakabangga yan, nadamay yung gas station, ito sa din. Pero may distansya man. May distansya man duman sa pumping, sa pumps, sa gas pumps. Pero may nasulo na gas pumps, Diba? Yan sigang forward ko kan picture, data. Duman ako diskarteon ko ini, violation ko ining police. Tangani na maisihan niya to. So, may kataning ining bagong tindog na establishmento. So, 7 baga? 7-Eleven. Ito dahil man ito napiktaran. Dahil napiktaran. Problema. Data, pala na. So, MDRR mo yaon digdi. So, MDRR mo nga ni, dahil pa nakakarane. Fire protection sa nananggad, nagkakarane. Data sa na nagkakalayo kayo ng auto, si Chief Warren, winning so gas pumping, wala na pa de, pero taduwa ining hampangan. Good morning, sir. Anong oras yan nakanto sa inyong informasyon? Anong oras nakanto sa informasyon? Hindi ko pa nakanto oras okay. Dahil nakuha ko na ng oras, dahil pa ini makapag-establish ko na niyang theory, tabi pa de. Sa mga gasoline boy, so cashier, dahil pa niya ito ma-locate kung sa inig. Dahil ito nakapag-istorya ko na, nagdurulagan man gayon. Nagtripasan man tao. Si Engineer Baclaungan, suminakat mo sa torre. Kan PO, yung nag-plus report sa tuya. Matindi si Engineer Baclaungan. Lainotin kita. Wala na, mas sa plate number pa. Diday ko na turutong na. Ining, van. Anong auto daw ini? Maluya kaya kita sa auto. Sadit man sa na ining auto. Chef, good morning. Ano initial?
Sa'yo nagpo ng kalayo? Mhm. Anong oras yan na kanto sa'yo daw? Anong importasyon? Anong oras ito? Dahil kumaray makulang ko, ako diyan naman sa usap. Anong auto yan? Tres ko naman. Kaya may mambistado ba? Ako kinagantag sa diri taon-taon. Taduan na sulusog. Nagakarga digdi. Nagakarga. Pagkatapos, nagsabog sa tanggi. Nagsabog, nakapasiring naman. Nagsabog sa tanggi kaning gasolina to. Initial yan, kuwan lang. Ay na sa mga bantay digdi. Nawara na, dahil na inabutan. Yun yan ang initial pa de. Kumpadre, so driver at pasahero kang van na nagkakarga, anong nangyari? Wara, yan ang dahil tapay. Tara yun yan. Distansya. Ay man nakakakwandig. Tapag una, kaswago may nagasabog, baka may delikado nga. Pero dahil naman hindi ta. Uli, nakatangod na ako digdi sa may gasolina na mismo sa sutumpos. Oo. Sandali lang. Yeah. Para initial, yun ito na may nagagasolina, suminabog dadig di sa may pigagasolina, kaya kadalagan itong auto duman sa gilid. Yan. So, auto, kung sisa yan nagmamaneho, pero ang lunag kito, wara pa kita ki, wara man din kita mahaputan pa rin, uling sa cashier, wara na tao. Iparayo kimal na Diyos, kumpadre. Napipicture out ko na basado duman sa nakahuron mong firefighter, nagagasolina, naturaligo ito ng tao sa laog. Ano? Oo. Ngunyan, pagsabog, luminasik sa auto, nakasagkod yan sa may kudaldaan kan PEO. Yun ang ngunyan nasusunod. Dahil tasabot kung hain na so driver o pasahero kan bihikulong iyan tabi, kumpadre. Oo, dahil pa, sa polis, dahil managrarani pa. Hindi pwede. Ibang klase iyan. Oo. Yan, kita nga nag-penetrate na kita, parte ko sa tuyang trabaho. Yan, pigasin ko sa tuyang satellite, mga update ka ni. So, luhat, sa mga kwanta na ipapigtatawan ko signal na mag-aragi digde, mga behikulo. So, hanap ko sa nasindanin alternatibong agihan, kung nagmamaradali, sa Paligaspe, and then the Busibir sa Pater District, wara pa, dahil papigtatugutan, na mag-agi sa mga oras na ni hanggang day pa nakiklear out an intersection o digdi sa may kanto ng Gatkan Phoenix gas station tabi pa di. Day pa man ini nahaloy na gasolina na ini. O nina makakuha na kita digdi sa police kung pwede na mag-usik na. Sige. At medyo wala na aso na lang re-reparo niya to digdi. Okay. Yan na, okay na. Nagtaong go signal na so police na isa na patalamunta. Sige. Sir, okay na? Pwede na okay na? Kaya na si Fire Marshal, pwede na datag yun. Okay na. So, mga yaon dyan, nakantabay sa mga behikulo, pwede na sindang mag-agi. Na-clear out na. Pwede, na sibula, auto, and wala naman yung nagkakalayo. Dahil naman yung peligro, pwede na. Oo, may fire truck pang uminabot digdi. Sa mga oras na ini, pero wala naman sa ini dahil ko sabot kung sa ini Fire truck. Fire truck na uminabot dahil kipangaran. Kamalik pa ini? Kamalik pa ini, sir? Ginubatan. So ginubatan na uminabot na. Anong auto yan, sir, na nasulo? Mga midbidan, wala pa kitang pagmay ko, napay. Wala pa, dahil na mahiling pati sa plate number. Hindi kung sa inyo tao ka ni. Pero di naman kita, may mga bado, talaog, pamilya, gayden laog ka ni. Pati si Ruy, nagpaturutong. Tutong iyan, nahiling ta sa video, tumpos. Tumpos na din. Sus, ano daw kung may pasahero yan sa laog? Ta siyempre nagkakargang gasolina, suminamog. May mga pasahero pa din, kung yan ang isa sa inabutan ka na mga membros ng Bureau of Fire Protection. Wala naman kitawo digdi sa gasolinahan. At wala naman tawo digdi. Dari puminangga na ini sa poste? Iyon pa dito na. Dukuto na sa poste? Dukuto na sa poste. Harayo sulinasikan. Nagkapirang meters man ito. Hali duman sa pumping mga tulong lakad. Pang, luminasik pagsabog, pang. Dahil tasabog, siyempre kunig. Itong pasahero pa sa loob. Naku, kung natumpos. Taso. Sus ko. Kain na. Pwede nag-fade ang signal mo tabi pa din. Nag-one by one na lang. Paki-orient iraray kang location mo. Paki-change location pa din. Nag-fade akong picture mo niya.
Kaya tapiripon ko daw, dito Yan. sa may driver seat. Si Iri pa daw Ang dyan. sabi ko doon pa mga bado. Mga bado. Mga bado, pero naman sa driver seat, duwa baga sa inutan, wala man kita nailing na tawo. Daing tabo. Wala kita, nakarani na kita. Mhm. Ang laog ka ni. Ano sir mga bado? Mga bado? Pwede? Oho. Well, ano daw ini? Paninda gayod, wag rin ukay-ukay. Oho. Ito ba nagkabarandol? Ah. Mhm. Nag-uwi ko ang kaya. Sige, okay sir. Naintindihan ko sir. Okay. Sige, sige. Yan. May nangyari pa nung niya na kasulo, mga tugang dyan sa kanto mismo, kung hali kang Legazpi, pati kantong katso, bago kabaglaog ning bypass road, tabi, dyan sa barangay sa Lugan kan Kamalig. Sarong vehikulo, ang initial na impormasyon, nagkakarga ng gasolina, suminabog. Pagsabog, siyempre, linasik doon ining vehikulong ini, iyon na ito so nagpupurotok kasubago na pinag-describe ni Engineer Dante Baclao pati so gas pump so duwa na anadali tumpos man tabi ining Phoenix gas station yung gas pump dyan na duwa and then ining bihikulo ang tumpos sa tumpos ngunyan pinag-clear na so traffic pwede nang makaagi tabi both pasiring sa Kamalig and vice versa and yung palaog and vice versa sa bypass road kan Kamalig. Yan na naka-send na sa kwan sa satellite chat to pa de. Yan na naka-field na sa mga pulis tapos kikurdo na ini baluwat na kita digde. By fire lane na ini yellow color yellow. Iyo. Oo. Dahil na nahiling tutong sa plate number. Jesus. Oo. Dahil na wala kita mahaputan, maginining mga investigador, wala pa sila mahaputan, wala nga ni kay tao na digde. Dahil pa yan, Compadre Jimmy, nasasabutan tayo na araw ka na sitwasyon, it will take mga kumperang minutes bago ma-establish yung facts, antecedent facts ka yan. So, ang marigibutagan is to describe physically ano nangyari dyan, yung traffic, kung ano. Duman sa kunyan, duman sa may 7-Eleven, baka ikaw dumaning nakahiling, sa may 7-Eleven, o dyan sa may... O na nga ni, sa police, digde na ay baka digdi. Sige. Digdi, digdi sa gasolin. Uni na pare, makakawakit sa digdi diya. Paistorya. Dali pa nakakawakit ang istorya. Sir. Wala na, sinikreto na ito na, dinaranak ang pulis agil. Sir, di sa'yo sa gasolin, boy ka mo? Sir. Kasi linaw sa tarong kwarto. No, makukuha niya ng statement pati yung mga fire investigators i-establish yan. Pulis ito pa rin. Oho, iyo. Duman sa 7-Eleven, baka may nakata. Digdi ka madam, digdi ka nakatrabaho. Ano nangyari? Daya, rabo magtara. Oo, nasa state of shock pa yan mga araw ka muna tarakot yan. Rabo magtara. Oo. Madam, good morning. Ano nangyari dyan Kasbago? Istorya man lang kung ano nangyari. Anong oras? Pero ano may nadangog ka mong sabog? Ano po, simula ko sa sasakyan. Rin ka na sasakyan? Habang tiga-gasolina? Nagkalayo na lang po. Pagkatapos na magkalayo, ano nang kinibo nindo? Nakuha pong fire distinguisher si Kuya, po sa Ilaro, tapos naman po, nagtabak naman po sa 7-Eleven, di man po kinaya. Dahil kinaya, o ginamitan, pero niya ito kadalagan duman sa kanto? Suminabog po yan, sir, hanggang nagpotok, tapos nagpotok. Suminabog, tapos sa puwersa kan pagsabog, nakatupa duman sa may kudal. Linasik. Sa mga nag-gasoline boy katrabaho nino, dahil maninano? Okay man. So driver. Sunod ka, saray na. Uni, pati. Sige daw. Pinag-iimbestigaran na kan mga buokan na mga fire investigators. Sige. Mga damit po. Dada, dangugunta ko na Dahil kita pwede mag-insert. Day. Oo. Ako. Yan. Kasi dada, papilon
bilon tangwa na pare tabaka masita kita. Okay, so, well, anyway, kumpadre, ang situation mo niyan is control na, dahil na ning dayong peligro. In fact, yung traffic nga ni, pigpa-flow na, free-flowing na yung traffic, and parang nag-finishing na lang ining mga firefighters, and nag-investigar na ining ko niyan, ining mga arson investigators, and yung PNP tabi, kumpadre Jimmy. Ano Ayun, po? tatapang na ini pare. Sige. So normal na bolos ka na trapiko and naka-field na ang mga members ka ng Philippine National Police tanganing mamanage ining traffic and nakakalat naman digdi ang mga members ka na Bureau of Fire Protection. Basta ito sa initial. Ay, sir, excuse po. DCTV po. Ano nangyari? Saan driver? Ay, kamu po ang driver? Ano po sa mangyari? Nga po, biglang umapoy po eh. Nung nilalagyan nila ng gas. Gasolina? Saan galing sa apoy? Nakita ko lang parang umapoy sa bandang mga gilid namin. Sa palibot ninyo? Oo. Dali yun, nung nakita namin, lumabas po kami. Anong sasakyan niya ang dala ninyo? Suzuki PPV. Kasi driver lang ako. Suzuki? PPV ba? MPV? PPV? PPV. Suzuki Saan kayo galing? Ano pa, dito sa Albay. Sa? Albay rito. Galing kami ng Manila po, pero nagpahinga kami dito sa, Albay. Galing kayong Maynila. Saan ang punta ninyo? Sa Mindanao. Mindanao kayo? So, nagasolina kayo dito sa Phoenix. Habang nagagasolina kayo, biglang umapoy sa palibot ng sasakyan. Tapos nagsilabasan na kayo. Oo, Ilan kayo magkasama? 4. So, kamusta yung mga nakasakay sa inyo? Maayos naman po, konti lang. Konting, konti lang yung natamaan sa amin. So, anong tsurian ninyo? Ba't nag-apoy yun? Doon na naggaling sa nung nilalagay nila yung gas. Sa gas? Tapos, paano napunta yung sasakyan niyo doon sa kanto na may bakod ng PEO? Dala na yun ang impact ng sabog? Oo. Pero nakatapon yung sasakyan ninyo, nakalabas na kayo? Oo, nung Malakas yung sabog? hindi namin na Trabaho na kayo? Naramdaman na po kami. Saan sa Mindanao ang punta ninyo? Saan sa Mindanao ang punta ninyo? Lanao del Norte po. Lanao del Norte. Ano po pangalan ninyo? Sadam po. Sadam? Ano pilido? Aaron. Sadam Haron. Okay. Magbabakasyon kayo? Kumpadre, nawara yung transmission? Wala. Wala kayong picture man lang ng video. Pamilya Sinda, bakong pamilya, parang mapalanaw. Ayun din natin cellphone eh. Pati cellphone. Paging bisa kuhan kan pulis. At least Ano mga na-establish karga ninyo? Ano mga karga? Mga paninda po. Paninda? Kaya daw yung nakita ko sa likuran na mga parang mga ukay-ukay. Yes po. Hindi naman mga damit talaga. Yung mga brand nyo. Brand nyo na mga damit? Opo. Okay, so ano na ngayon ang kuhan? Alam na ito ng kuhan ninyo? Anong kumpanya kayo? May kumpanya kayo? Anong kumpanya? Kabing Jimmy, pakyapot kung Familia Sinda o mga negosyante. Ano kayo? Pamilya kayo? Negosyante magkakasama? Ano lang, pamilya. Pamilya? Okay. Connection ba? Ano? Yung andi ko, asawa ng Magkakapamilya ini na nagkinegosyo. Ang negosyo ninyo mga damit? Oo, yes po. Tama, may mga damit mananggad sa likod pa di. Tapos, kumpadring Jimmy, well accounted, so gabos na 4 na pasaheros. Okay. Yan digi. Yung 4 na pasahero, walang problema, nandito yan lahat. Oo, okay naman po. Okay naman. So, mabuti na kalabas kayo. Ay, Yan, tabi yun, ba yun. din? Okay, sige. Yan na. Okay. Sumada. Thank you so much po. So, driver ito, nakahuro niya to, pamilya, ali sa Manila, mapasiring sa Mindanao, ang karga, mga paninda, mga brand new daan na mga bado. And pagkarga ninda digdi, nagkaralayo na sana sa palibot kana sa indang bihikulo. Then, pero minuluwasin do so apat, safe,
And pagluwas ninda, suminabog na, nakatupa, duminalagan sa auto, kaya nakaharos buminangga na ini, digdi sa kanto, kudalkan na Phoenix, nakatatakip man digdi sa PEO tabi pa rin. Then suduang gas pump sakob natumpos man. Sarong gas pump pala. Sarong gas pump. Okay, Oo. sige. Oo. Okay. On- So yan na tabi pa rin ang kompletong pagtugay-gay niya to kan kasuluni nakadakol na lugod kan fire truck kuminabot na sa fire truck Pasiguro na yan. Ay, pasiguro yan. Tabakon. maray man Gasolina. alertado, aktibado Oo. ang mga members kan Bureau of Fire Protection. Halini kayo dyan sa Daraga, tali dyan sa Daraga. Mhm. Oo. Okay na, pare. So, ara mo na lang yan to kanyan mga follow-up sa danyos in official investigation Mhm. kan Bureau of Fire Protection. Nagtatabang-tabang na ang PNP as in BFP digdi sa Banawaan kan Kamaligal Bay. Roger. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. DZGB Flash Report! Before we turn over, anong pa sistema, ano? Si Angel muna, may interview ba? Ano? Naku, dami natin utang. Naku, para tayong tinitilok dito. Sige, taon-taon tabi tadaan tayo. May report mo naman si Angel na Mustaza. Angel, good morning, Angel. Hello. Angel, go ahead. Ano? Hello? What's happening, tabi? Oh, may nag-hello. Baka kung... Sandali mo. Ano bang advice yun? Mahanap buhay muna kita? Breather muna? Ano? Si Angel ba? Ready ba yung linya ni Angel? Sige, sandali muna. May interview na si Angel eh. Kaso bago pa ito man, may flash report tayo. Sandali muna. Sige. Angel, good morning. Go ahead, Angel. Yes, so good morning, Sir Pio. Good morning sa tuyang mga paraan papay. Yaw na ko digdi sa Land Transportation Office sa Bicol. At mga kaibahan tangunan, Sir Pio, si Regional Director Joel Defeo. Maaraman sa si iya kung ano man ang mga gigibuo na lakdang ka na LTFRB digdi sa Region Bicol. Makalihis po ba itong Sir Pio na mga incidente and aksidente sa road crash sa national, and then may ibig baba man na orden ang Secretary pa na Department of Transportation, particular na ining pagkondukta ni na drug testing and alcohol test sa mga driver nin mga bakulang pampubliko, pati na po itong sa mga nasa privado. RD, good morning po. Nasa ibang linya si Sir Pio po sa DCGP. Good morning po, Sir Pio. Si Sagabos po na nag-iinan niyo sa inyong programa. Yes, Director, good morning and salamat sa oras. Director, paki-idukaratabi kami, ano ang espesifikong orden kan sa indong sekretaryo na dapat implementar sa gabos na mga nagmamaneho ng vehikulo tabi? Madangog po kami, Director. Go ahead po. No. Kasumapon po nagkaigwa kay press conference po si Secretary Vince Dizon together with the PIDEA and ASIC Bidor and Chairman Jojo Guades. So malinaw po naman sinabi niya na magkakaigwa kay mandatory drug testing ang gabos po na public utility vehicle drivers. Ayun, opo. So, mandatory and it pertains to drivers kam public utility vehicles. Opo, siguro nga po i-expand pa ini pati duman sa mga private utility private vehicle drivers. Okay. So, paano po ang implementasyon tadakol ining mga drivers tabi? Kindly walk us through. Opo, ang sabi po duman ni Secretary magkakaigwa iluluwas siyang department order. So digdi po sa Region 5, continuous man po ang coordination with the PIDEA, Region 5, PNP and the LTO. Ngunyan na ni po sa summer na naman po na ini o plan biyaheng ayos. So the PIDEA Bicol, LTFRB and LTO together with the PNP, we will be conducting another random drug testing in major terminals. Okay, so random na ni bako lang kung gulpi ang pasahero tabi, Director Joel. Ano po, sir? Opo. Yan, pigi-encourage ko naman po ang mga bus company operators, cooperatives, and other transport service entities na magkaigusto na mandatory sa indang mga empleyado, lalong-lalo na po yung mga drivers.
So I am coordinating also with the DOH. So within this week po, na makakuha kami test kits. Kasi ang advice po sa kuya kan PDEA, kasi alam mo mambagang pondok ang gobyerno, ma-request kami sa iya na matauhan kami. Iyo po. Now, duman sa kunyan, sa mandatory drug testing, paano ang sistema? How do we implement it? Pag renew ba kang lisensya or so pag first time na lisensya na tabi, director, tabi? Opo, siguro po halap po ang guidelines kay na duman so announcement po ni Secretary, maluwas siya Department Order. Ayun, no, parang yung implementing rules, ano po? Opo, siyempre po, kasi kahit man padilian, siyempre, alam mo po, democratic ito, kahit po respeto ko ang rights ng kada sa tao. Pero sabi nga niya, pag ikaw sa driver, tapos may aksidente, ma-refuse ka pa si drug testing, so bako yan tama. Iyan, oho. So, well, anyway, kung ini mayormente po sa sendong po agency, LTO, ano po yung sa licensing? O, kamo naman, ano yung parts LTFRB, franchising po. Pag simple po lang sa indong obligasyon, ma-request kami test kit sa DOH, ano po? Opo, tanganin po ini mabigkakandak ka na hindi, at least bako naman magubat sa bus company or sa kooperatiba or sa korporasyon, sa transport service entities na maging additional cost pa ni Iyo po. Pero yung kasi bago Director Joel Tabiso na nabitan mo na piga-encourage mo yung mga public transport owners na sino may order o mag-conduct ng drug testing? Tama po kung saan, ang sunod po ba, pagkita sa mga empleyado, igo po nakita ki annual medical and physical examination. Dapat po may sabay na dyan na bakulang so fitness but also on drug testing. Kasi kita po ba mga ibiyado sa gobyerno, igo po nakita kayo mandatory drug testing. Iyo po. Now, sa renewal ka mga franchise holders, tabi, sa Indon Manao restriction ini, would require, tabi, yung kompleto na resulta kan mga drivers kan mga publikong vehikulo? Opo, sa ngunyan po kasi dahil clear na guidelines kaya na iluwas po kan DOTR, ang bigay po po niyan random. Kaya po, pag ang na driver, so nga po, bigay sila sa pagkasimana santa. Yes. So nakaigo din pito na positive. Itong random drug test, kasi sutulo po kayo ito, tricycle drivers. So naman po sa 10 na nag-positive, pito naman ang bus. Ngunyan po, in-inform ko ang mga operators, itong mga drivers na ito, nagliluwas po na ito sa mga part-time. So, bako man talaga si regular. Dahil po sa dakol sa demand, kampasayro, may mga extra na driver. Okay, mga extra ano? Opo. Okay, what if nang sayo na? What would be the immediate action kan LTFRB, publikong vehicle o driver nagsayo magpa-drug test? Anong automatic na sa indong action katabi, Director? Ang usually po baga, kung nailing pa, since empleyado po yan kan sa bus company, okay, ang i-import na po kan ang bus company kasi the bus company policy will apply. So kaya po isususpend tayo yan, i-import ang bus operator na your driver with the refusal to undergo, there is a presumption na natitira ini. So kung di ka malinig, di ka man mahit. So, you will recommend the suspension kan Farisa? Ako po, ang pa mo sa due process na dapat ining driver na ini dahil yan mga maniyo. Ayun. It is their call. It is their call. Kaya magaling po na aniwas na Department of Declarado po naman kung ano ang magiging proseso ta. Kasi we always need to observe due process. Iyo po. Well, sabi, Director Joel, kung digwa kaning kapudan, lalong-lalo na sa mga nagmamaneho ng publikong vehikulo, tabi, and the operators as well. Go ahead, tabi. Opo, sasakuya pong mga drivers and public utility vehicle. Kung kita man po, nagagamit po kayo yan, ano man na prohibited drugs, iulot po yan. Kung kita po, voluntarily, pwede kita mag-surrender sa tuyang local government units, dahil po sila mga programa, manungod kayan po, para magkikita voluntary rehabilitation. Ando po, sa tuya man ang mga operators sa public utility vehicle, magkandak po, kita due diligence pag-okay driver. Di po basta-basta na kung kasagsagan, kung siya na-apply, kukuha ang tana. So, extraordinary diligence sa pagkuha po ng mga drivers na. Kasi po, ang public utility vehicle is imbued with public interest. Kaya po dyan,
kansang biyahe, kansatuyang mga pasahero. Sige tabi, Director Joel, sir, salamat din maray sa oras sa sininformasyon. Salamat po naman po, sir, sa Indo asin sa gabos na naghihinanyok sa DCGP. So, yan po, Sir Pio, si Regional Director Joel De Feo Can, LTFRB Bicol. Angel Gustavo, DCGP. Thank you so much, Angel. Salamat man kan sa inyo pagantabay, mahal namang Diyos ang magbantay day magali. Tulos na masunod po si News Director Mar de la Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang